Kemana kita ini? Bang PE, mau kemana kita? Ke sawah. Sawah? Mau ngapain? Menandur? Enggak. Bang PE lagi ada di mana sih ini? Rumah Abe. Di mana, daerah mana? Kebumen. Kebumen. Iya. Berapa hari Bang PE sini? 3 hari. 3 hari. Bang PE udah kemana aja? Hah? Udah kemana aja? Kemarin kemana? Kemarin ke benteng tapi nggak jadi. Ke benteng tapi nggak jadi. Hilang itu. Kayak hebat orang kota. Niat giniannya kagak bisa diem. Pempesnya juga yang tidur itu pempesnya. Oke. Nih kita mau ke mana, Bi? Ke Pantai Menganti. Menganti. Itu masih wilayah Kebumen. Masih wilayah Kebumen. Katanya Balinya Kebumen ya? Iya betul, bagus banget. Pantainya jernih. Iya, jernih. Ayo, kita mau siap-siap. Oh. Ini kakak Kila. Ya. Bu. Apa? Mau kondangan di mana? Oh, kita bukan mau kondangan, mau liburan. Kita mau ngabis-ngabisin cuan. Kita mau pulang kampung, mau jual kampung, Bapak. Tuh, kayak. Botol, kamu mau dandan, katanya mau dandan. Nih, Abang Umar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apa sih Umar kagak janta? Bahasa mana sih itu? Siapa? Jalan. Nih, Bah, gimana nih persiapan ke pantai? Wah, pokoknya udah siap banget dah, luar dalam. Luar dalam udah. Nasi tadi udah dibawa nasi. Masya Allah, itu nasi sampai tempat-tempatnya dibawa. Kamu nanya. Kamu udah bertanya. Kira-kira kita berapa lama, Bang, ke pantai? Pokoknya seharian kita muter semua pantai di Kebumen kita puterin. Pantai banyak banget kan sini. Iya. Ya datengin dapet-dapetnya. Kalau hari ini nggak kelar, besok kita balik lagi. 1, 2, 3. Kita mau berenang di pantai. Kita dikit lagi mau berangkat. Sekarang ya, perjalanannya berangkat. Hai. Kita mah lagi bingung ini ke bawah apa kagak. Ke bawah ntar lu sesebin. Belakang. Oh, warung udah buka. Hah? Udah. Berangkat. Jalan-jalan ke Pantai Menganti. Ya, hati-hati. Nanti pulangnya mudah-mudahan kita mampir lagi sini. Pokoknya itu jangan pakai AC. Ini kalau langitnya biru nih, lautnya biru. Ini laut biru, gunung itunya sampai sana loh. Lautnya tinggi jadinya di atas gunung. Jadi tinggi. Kelihatan ya, Bi? Tuh. Lautnya tuh kayak yang ada batas awan itu hitam tuh. Itu lautnya setinggi itu. Cakep banget. Daripada foto, kamu foto aja. Enak kalau jalan sama nenek-nenek. Bacain mulu. Aku sini sebukan, kalau kan Kamila. Iya, enak. Jangan terlalu minggir, jangan terlalu minggir. Karena Bibi Iko, Abi emang gak ada jalanan lain apa ini gitu. Makanya kalau nanjak di sini. Untuk Kamila kita. Iya. Pasti. Ayo. Sama nenek. Video. Oh, video. Mau ke pantai deg-degan. Nah ini, gua pakai sepatu. Iya. Iya. Sepatu. Bah, gimana perjalanan? Aduh, luar biasa. Masih belum sampai juga ini? Masih jauh. Masih jauh lah pokoknya dah. Iya. Tapi perjalanannya luar biasa. Mobil aman ini, Bah? Kuat soal matic dua-duanya ini ya? Lama. Insya Allah ya, mudah-mudahan pulang pergi. Lumayan menguras energi, tenaga, dan spot jantung. Tenang saja. Dia lagi semangat. Semangat. Weh, dia udah masang loh. Pada ke pantai. Iya, langsung. Hai. Hai, bayar tiket. Halo guys. Kagak diomelin. Iya dong. Kalau bayar diomelin. Halo kakak. Kita bakal naik bukit ya. Ini pelan-pelan nih. Bye-bye ke depan. Bye-bye ke depan. Dia lagi semangat. Be, kita mau kemana lagi nih, Be? Kita mau ke Jembatan Merah, terus ke Mercusuar. Kalau Bukit Gatal yang mana? Bukit Gatal, udah. Cari aja yang lagi pada kegaruk-garuk. Kalau lagi pada kegaruk, ntar Bukit Gatal. Bangka. Dia lagi semangat. Habis dah. Habis. Habis. Kita dipatok. Video. Begini. Tapi putih, Om. Hah? Oh, beda. Kanan dong, Adek. Ini lagi pada mau makan dulu. Dia lagi semangat. Tempe. Iya, tempe. Oleh-oleh dari Bandung. Dari Bu RT untuk keluarganya. Daun apa nih, Bu, namanya, Bu? Ini namanya daun waru. Daun waru. Lupa bawa kertas nasi. Daun waru kita petik aja deh. Foto baba. Jangan ditutup deh. Apis udah makan, Apis? Udah. Semangat. Udahan, Be. Udahan. Umi, gimana? Oh, itu korban kamu, mana korban kamu loh? Kamu. Ya Allah. Nyai, habis gak mau berhenti lah. Ya, ini udah habis pada berenang. Oh. Hey, kamu, ya Allah, kamu kok betah banget sih? Iya, iya.